Y syniad ydy bod pobl yn trwsio ac atgyweirio pethau, yn lle eu rhoi yn ysbwriel a phrynu o'r newydd. Mae caffis trwsio yn dibynnu ar ei gwirfoddolwyr. Dyma'r bobl sy'n rhoi eu hamser a'i sgiliau i helpu eraill. Mae'n ffordd dda i drwsio pethau sydd wedi torri neu ddim yn cael eu defnyddio, yn lle prynu rhai newydd. Mae hyn yn beth da nid yn unig i'r amgylchedd, ond hefyd i arbed arian. Mae caffi trwsio yn dda am lot o resymau, ond yn bennaf am adnewyddu pethau. Mae hefyd yn gyfle gwych i ddysgu sgiliau newydd, cwrdd â phobl newydd a dod â chymunedau at ei gilydd. Fi wedi dod â dol, a mae'n golygu lot i fi achos fy mam a fy nhad roi o nhw i fi pan mae'n i'n fach. Mae'n wych bod bobl yn gallu dod at ei gilydd, trafod beth sydd gyda nhw, a chi'n teimlo bod chi yn cyfrannu rhywbeth a maen nhw'n cyfrannu nôl sydd yn bendithiol iawn.